أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Салам маршалла ду, махкахошка. Ялхолчу сентябрехь 25 шо кхочу вай маршо новкъахь, вай цхьаболу вежарш маршо дӀакхайкхийна дуй. ТӀаккха вай маршо новкъахь, вай 25 шарахь, вай уггар чӀогӀа вайн деза а деза, вай уггар чӀогӀа эша а оьшу. Къонахий болуш дуй, дуьненан мех, нохчийн кӀентий дӀа а хиларна, вай маршо новкъахь дуй. Иза весаллаш къинхетамаш АллахӀ церан гӀазот АллахӀ къобалдойла. ТӀаккха бисинчарна иман чохь собар лойла церан бисинчарна дуй. ТӀаккха бакъдолча и маршо новкъахь долуш долу къамел сайн дола далий, цунна дозанаш а ца хедош дуй, цул хьалха хилла долу хӀуманаш дара сайн дагадогӀучу агӀор дуй. Оцу хан чохь вай нохчий, гӀалгӀай, АССР йолу хан ю иза, тӀаккха вай Министерство внутренних дел болх бина ву со цигахь дуй, оцу министерствехь внутренних дел юкъа йогӀуш, чу йогӀуш цхьа дакъа дара, отдельный батальон патрульно-постовая служба бохуш дуй, батальон яра цигахь гӀалахь. ТӀаккха оццун чу догӀуш цхьа дакъа дара, спецвзвод. Цигахь болх беш хилла со заман чохь дуй. ТӀаккха заман чохь сан 21 шо, 22 шо иштта дара сан заман чохь, суна и хан чӀогӀа дика йогӀу суна. Бисултанов Хужа-Ахьмад бохуш вара. ТӀаккха и гучувелира дуй, нохчашкахь долуш хьолан дуй, беш болу балхана куьйгалхоша, оцу заман чохь хилла Ӏедал дац, царна реза ца хилар. И гучувелира иштта дуй, митингаш еш, нах ю гӀалахь, оцу центрахь вовшах бетталуш, гӀала юккъехь дуй, иштта митингаш еш, иштта дӀадахара и гӀуллакх ах яра цо дуй. Ну, хенаш биргалехь хуур дац, вайн хӀинца оцу хан яла, оцу гӀуллакх ду, дукха хенаш биргалехь сан хуур дац. Юха и первый секретарь заман чохь юха уьш хуьйцуш, дукха чӀогӀа и событеш, и хиламаш буй, дукха чӀогӀа стига дӀабахара цигахь, доцца аьлча дуй. ТӀаккха бакъдерг, заман чохь доккхий, и меттахбелла болу адам дац. И адам хӀинца вайн и маршо еза, вайн хӀинца санна вай и маршоне байракх вай ца ийнахь, оцу наха деш долу къамелашца и нах гичи, вайн маршо езий, Нохчийчохь хила цхьа хила дезий хууш дара цигахь дуй, вайн маршо езий, вайн хӀинца и Ӏедал вайн ца оьший. Бакъдерг дийцича, оцу заман чохь хилла болу и вай куьйгалхой эр ду-кх вай нохчий. Уьш ледара болуш хьал дацара, и ма-дарра дийцича. Ну, ша болчу арахь жоп дала ца хӀутту со, бакъдерг дийцича. Ну, дукха берш ледара вацара, министр верг, замминистр верг, массане шай-шай цхьа хьукматаш ю шай белаш метташкахь дуй. Уьш ледара болуш дацара. Ну, всё равно тӀедуху оцу совет Ӏедална дуй. Царна безам шай ца хиларна дуй. ТӀаккха оцу Нохчийчохь лелош долу хьал дуй, церан харцонаш дуй, иштта адам дара. ТӀаккха бакъдерг дийцича, ас доккхий, оцу нахаца къамел юкъаметтиг ца еара церан дуй. Доккхий ас нахаца цхьа къамел карийна, ас нахаца церан бӀаьре хьаьжжа, Делахь, хӀун наха хӀун боху техьа соьга аьлла, цо ладоьгӀна хиллехь хӀума, оцу доккхийна тӀаьхьа а хӀоьттина, дала дисса къам ма дарий вайн заман чохь. И первый секретарь обком партии хӀоттийначохь оцу нехан даьлла долу самукъа. ХӀинца шайга Нохчийчу, хӀинца и вай кара хьаелла санна цара дуй, вайн маршо новкъахь шай, вайн маршо хьаелла санна хӀоттийначу хенахь дац, чӀогӀа самукъа ма даьллера. Но бакъдерг дийцича, цуьнан шолгӀа секретарь хӀара Громов хиллехь дуй, цуьнан контролер дуй, оцу Ӏедалан заман чохь. ТӀаккха оцу нехан юкъаметтига хӀокхунна и ши, хӀокхунна и ца лелор бахьана долуш адам, хӀокхунна дуьхьал делира адам доккхина. Доккхаш дина цхьа вон долуш дацара оцу заман чохь, ша болх бечу хенахь дуй, балха тӀехь ца ларавеллий, я цо цхьа хьарамло йиний, иза и хӀума дара моьттуш вац оцу заман чохь дерг ду со дийца хӀоттош дерг дуй. ТӀаккха юха доккхаш, юха цул тӀаьхьа ду иза, юха доккхаш суверенитет аьлла, цхьа дош юкъе даьккхира цо, юха цхьа союзная республика яц, иза санна цхьа статус оьхуш, иза хӀума дара цо юкъе даьхна, со хӀинца и дага ца догӀу суна. ТӀаккха юха вай Нохчийчохь харжамаш хилира. ТӀаккха оцу Завгайс бохучунний, оцу Россия, оцу Москва Ӏедал дуй, цара бохучунна, и цхьа харжам хилира цигахь. ТӀаккха оцу заман чохь и оцу оьрсийн кхаж тосучу хенахь, и маршо езаш болу нах бу хӀинцдерг нах. Цара оцу заман чохь Ельцин тесира кхаж. Но Ельцин вевзаш а я, и хӀума дацара цигахь, ну, цуьнца Хасбулатов ву. ТӀаккха йоху оцу Ельцин дуьйцуш долу къамел муха дара, гуттара а цо билгалдоккхуш дара иза, кегий къаьмнаш правто яла а еза. ТӀаккха и кегий къаьмнаш вай Совет Ӏедало хьийзийна а бу, бохуш дуй, иштта вай нохчийн цӀарах дуй, вай нохчийн цӀе а йохуш, иштта къамел дар нисдора оцу Ельцина. ТӀаккха делахь хӀара хӀокхо иштта вайх къахеташ вара, цкъа а вайга иштта къамел дина а дац цхьаммо. Делахь хӀокхуьнца хилча мукъане а цхьа паргӀато хир яцара техьа вайн боху яра иза, но суверенитет боху, это вай нохчашна иза дагахь дацара оцу заман чохь. ТӀаккха юха иштта и хьал дара цигахь, юха оцу Москва долуш оцу Ӏедало шайна юкъахь цхьа карчам бакъвертира цигахь оцу Москвахь дуй, но оцуьнца доьзна яцара вай маршо, нохчашна долу хьал дац, цуьнца доьзна яцара. Цхьаболчарна мотт а моьтту, цуьнца доьзна ду. Вай нохчаша Советский Союз йохийна санна, кхетий хьо дуй, вайна чӀогӀа цхьа реза боцуш адамаш тахана хаалокх уьш дуй, оцу заман чохь дукха хаалора уьш бакъ деччахь, вай йохийна санна, Советский Союз нохчаша йохийна санна дуй. ТӀаккха таханлерчу дийнахь и хьал цхьа жовхӀарна лууш я, тӀаккха я яндарбер зерхана лууш хилла ма дацара. Долу халкъан, оцу заман чохь долу халкъ дуй, оццул ла лууш хилла хийцам бара Нохчийчохь берг арахь яц цо дуй. ТӀаккха таханлерчу дийнахь нохчийн кица дуй, тӀевеанарг хала ву, бохьа бачо тӀара тоьхча, тӀараш тоьхча аьлла дуй. ТӀаккха таханлерчу дийнахь вай тӀараш тоьхна, тоьхна а ца Ӏаш, вай вото пандур лехча, хала ца ваьлча, хӀара ца вац оцу заман чохь дуй, хӀунда аьлча наха къобалвеш дуй. Оцу доккхийна, оцу заман чохь оцу нахаца ваза хиънехь дуй, и хоржо волуш бара, хьо ма-дарра дийцалахь дуй. Ну, суна цара юкъаметтиг оцунна хӀунда ца карийра дуй. Йоху кхин цхьа хӀума дагадогӀу суна цигахь дуй. ТӀаккха хӀара Москва болуш Ӏедална дуьхьал ваьлла вара оцу заман чохь доккха. ТӀаккха юха Хасбулатовс, цхьаболчара цхьа зудчо аьлла бохуш дуьйцу и, но Хасбулатовс заман чохь дешнаш элира дуй, нагахь санна, цӀий тӀедам балахь дуй, нохчашна тӀера, хьо бахьана долуш дуй, ша хьо цхьа аьчка, яшка а йина, цу Москва хьавалар ву аьлла дуй, цу иштта дешнаш ала нисделира Хасбулатов заман чохь дуй. ТӀаккха бакъ дийца деза, суна хууш, оцу заман чохь кхин нохчий вовшех тасабелли, летти, вийни, ваьккхини хӀума дара аьлла ца хета суна оцу заман чохь дуй. ТӀаккха юха оцу дом политпросвещения, оцу дом дара цига хьала, оцу хьала буьйсанна цхьа митинг хилира цигахь дуй. Оцу митингахь оцу Москвара хьаяьйша цхьа телеграмма бохуш, цхьа иштта нах Ӏаш дагадогӀу суна цигахь дуй. Юха и телеграмма йиъа, хьаеа, аса тӀаьхьа йо йиша, наха хьалха йиша иза, оцу тӀе яздина хӀун дара, ну, оцу шина стеган цӀе яккха ца лаьа суна дуй. Министр лесного хозяйства, Нохчийчохь ЧССР хилла министр лесного хозяйства, цуьнга, председатель профсоюза эр ду-кх ас. Иштта даржехь, оцу шина стаге дарж дӀало аьлла дац, оцу шина стаге Нохчийчохь долуш долу хьал дӀало аьлла, Хасбулатов обращение яцара цуьнан. Иштта юха, иштта и Нохчийчохь долуш хьал, иштта дӀадахара и хьал, хӀинца хьуна бакъ дийца дац, цул хьалха, цул тӀаьхьа хӀинца хьуна цхьа шен-шен цхьа агӀо йо, шен-шен цхьа махарехь дийца, шадерг дага а ца догӀу суна иштта дуй. Сайн гинарг ду-кх аса, сайн и билгалдаккха яра цо сайн хууш кепара дуй. ТӀаккха юха, иштта вай оцу заман чохь юха ЖовхӀар веара цига, ЖовхӀар веара, ОКЧН кхоьллира цара, юха ЖовхӀар цара, эццахь и председатель ОКЧН хаьржира цара цигахь дуй, цигахь баккхийчу наха а дуй, дукха болчу нохчий, баккхий нах бара цигахь дуй, дакъалоцуш берш дуй, кегий нах бара цигахь дуй, дакъалоцуш, дуккха. ТӀаккха юха кхуза юха Нохчийчохь и вай и дӀакхайкхийча, юха кхечу пачхьалкхе журналисташ бахара, Россия журналисташ бахара, политикаш бахара, ЖовхӀарца къамел дан. И хӀун стаг ву, военный хилча, цхьа сиха стаг хир ву хӀара, тӀаккха тӀом ца бича, ца мегаш верг хила там бу хӀара ду, военный стаг хилча, обязательно цхьа тӀом хир бу ма хетий дуй. Всё равно иштта цхьа хӀара хӀун стаг ву хьажа гӀерташ, кхинца къамеле болу бахара кхуза нах. А массара а ЖовхӀар хадо шу ма оцу заман чохь, даже Россияхь дуй, делахь Нохчийчохь санна президент веллар вай, оцу Россияхь бохуш, иштта къамелаш дора политикаш бац. Йо, Россияхь шуна мила хила лаьара шуна президент России аьлча, иттанна юкъахь цхьаъ ЖовхӀар вара цига оцу заман чохь Россия шаьш тешна кхаьжнаш ду аса дуьйцуш дерш дуй. ТӀаккха ЖовхӀар оцу заман чохь нахана везаш вара оцу заман чохь, дуй? ТӀаккха иштта хьадера и гӀуллакх, и нохчийн долу хьал юха. Парламент коьрта вара цигахь, Хасбулатов. Спикер парламента вара цигахь, дуй? ТӀаккха юха царна чу бомбанаш тоххалц, дуй, царна йоккха тоьпаш етталц, дуй, Ельцин омарца, дуй, чу яккхий тоьпаш етталца, вайца чӀогӀа кӀеда-мерза дара, оьрсийн Ӏедал дара, юха нохчийн долчу хьолаца, иштта чӀогӀа даккхий къамелаш ца дора цара, дуй, оцу заман чохь, дуй. Ткъа вайца политикаш бара хӀокху чу, дуй, вай цхьацца къамел дан а гӀортара уьш вайца, дуй, оцу заман чохь. ТӀаккха юха цара и чу бомбанаш тоьхначул тӀаьхьа, цара и демократи бохуш, и дош дац, иза шен Россехь мича дана а ца волуш, хӀинца и дина долу дешнаш дуй, митингехь, и демократи бохуш, шайн дина долу къамел тӀаппа дайра церан къамел оцу оьрсийн махкахь, дуй. ТӀаккха юха иштта юха цул тӀаьхьа Нохчийчохь долчу хьала оцу оьрсаша шаьш чӀогӀа чолхе даьккхира. Шаьш чолхе даьккхира цара Нохчийчохь долу хьал. Вайн юккъехь и тӀемаш дац, нохчашна юкъахь долу тӀемаш дац, оцу гӀазкхаша куьйгалла а деш, оцу Москвахь дуй, вайн юкъахь долу и тӀемаш а сих-сиха Нохчийчохь вовшах тасадаларш нислора вайн юкъахь, дуй. ТӀаккха и вайна оьшуш ма дацара оцу заман чохь, дуй. Оццул чӀогӀа цаьрга тӀемаш беш, оццул чӀогӀа и хӀун эшара вайна, и мела ву аьлла, цхьа хаттар кхо ма ло кегийча, муххале хӀинца хьекъал-кхетам болуш бу кегий нах, дуй. ТӀаккха хӀинца аса иштта ойла йича, и совет Ӏедал чӀогӀа вай нохчашца къаьстина, нохчашца, даже Северный Кавказ эр ду аса, дуй. Цигахь вайна, вай цхьа вай дезаш цӀа хилла бац уьш, дуй, вай дезаш цӀа хилла бац уьш, дуй. ЦӀа а. ТӀаккха вай адам цара гуттар охьатаӀийна цхьа адам вай хӀаллакдина ду вай цара, дуй. ТӀаккха массо а агӀор хӀинца со и оцу тӀе валавелча, тхан йоккха цхьа къамел ду, дукха шуьйра къамел хиларна кхоьру со. Оцу оьрсийн махкахь, дуй, цара оцу Москва эр ду-кх вай, церан карчам хуьлучу хенахь, дуй, цигахь Ельцин тӀехӀиттина, дуй, Ельцин тӀехӀиттина эр ду-кх, оцу цуьнца Хасбулатов волу дела дара и. ТӀаккха вай нохчийн бераш цигахь болу студенташ, оцу заманчохь доьшуш хилла болу студенташ, тӀаккха цигахь белхашкахь белахь, цига бахана болу вай нохчийн бераш, цигахь тӀехӀиттина, церан маршо, оцу оьрсийн маршо эр ду-кх вай, ларе арабевлла цигахь, дуй, дуккха нохчий бара. Цул тӀаьхьа церан вукху дӀадирзинчул тӀаьхьа Ельцинца те дакъалоцуш хилла болу нохчий буй, дакъалоцуш хилла болу нохчий цигахь. Царна елла грамоташ яр, дуй, цигахь дакъа лаьцнарш буй цигахь, дуй. Руслан Хасбулатов, цуьнгахула, дуй. Иштта вай маршо вайна езарна лелла вай цаьрца, хетий хьо? ТӀаккха юха Ельцин оцу заман чохь юха дӀакхайкхийра, кегий къаьмнаш дац цара, и вайн массарна хаьа, хезна а ду и дешнаш. ХӀинца кегий къаьмнаш дац, цхьа нохчий бац цара буьйцуш берш, дуй, нохчий шу хала, совет Ӏедало хьийза къам ду шу, шуна ша маршо лур яла дац. Массаьрга а бахара, дуй, массаьрга а бохура цо, дуй. ХӀинца шу шайн выбор йиш йолуш ду шу, шайн харжам шу бан йиш йолуш ду шу, хӀинца совет Ӏедал дац шу хьийзо, тӀаккха иштта шайн маршо новкъахь дац, хила лууш верг шайн маршо хила йиш ю шу аьлла, дуй, цо шен дешнашца, хӀинца ас санна-м ца аьллехь цо, но и шен дешнашца цо, дуй, нахана маршо елира со доцца аьлча, дуй. ТӀаккха юха оцу, ас хӀинца юха бакъ, юха ша и аьлла долу дешнаш, иза цхьа шо, ах шо хьалха делла долу дешнашна, юха цо оцу спикер парламента Хасбулатов, оцу кӀай цӀенехь а волуш церан, дуй, цара эцчу яккхий тоьпаш ма йиттинехь, и дош цуьнан дайра. ТӀаккха иза нохчашца дукха чӀогӀа къоршаме къамел дар нислора цуьнан, дуй, нохчий цабезам гайтара цо, дуй, массо а агӀор. А хӀетахь вай Нохчийчохь Жовхар а веана, уже вай цхьа маршо новкъахь а долуш, тӀаккха цхьа агӀо, Росси Ӏедал цхьа зӀе йоцуш, иштта Нохчийчохь дӀакхайкхина уже маьрша бусурба Нохчийчоь аьлла, дуй, иштта дӀакхайкхина вай пачхьалкх яра оцу заманчохь, дуй, Жовхар коьртехь а волуш, дуй. ТӀаккха бакъ дийцича, и оцу заманчохь вай хӀинца вайна оцу Жовхарна реза доцуш кӀезиг хиллехь, дукха хиллехь, дукха боцуре хаьа суна уьш, дуй. Ну, адамашна нисдора, вай къоман а долуш дуй. ТӀаккха оцу вай гӀали юккъехь, вай царна, вай цхьа митинг яра, церан хьо драмтеатрехь митинг. Оцу митингехь цара йичи жовхӀарш царна еш новкъарло яцара, цара нахана еш новкъарло яцара царна дуй. Царна беш ницкъ бацара, уьш хьалуьйсуш бацара, уьш хьийзош бацара, уьш чубухкуш бацара, уьш дуй. ТӀаккха бакъ дийца деза, цара вай цу кхаъ дора цара дуй, оцу заман чохь дуй. ТӀаккха хӀинца оцу, масала, и ду-кх ас хӀинца оцу Теркйисте бара церан би. Ну, ас Теркйисте аьлчи, и цхьа Терко хилла цхьа ара цигахь дуй. Цига царна тӀебахана, масала, кхин районера а бара, массо районера бара царна тӀебахана, вай Теркйист олу, вайн хӀунда аьлча цигахь болу дела церан би. Ну, тӀаккха юха кхин хӀокху Мартан агӀо яра, иштта цхьа би бара церан цигахь. ЖовхӀар царна тӀе куьг дахьа, царна ницкъ бан, уьш бан, ЖовхӀарна лаьа ца лаьа оцу заманчу. ЖовхӀарна ца лаьара, дай вай парламент эр ду-кх вай, да, вай куьйгаллехь болуш вай кабинет министров эр ду-кх вай, дуй. Цхьанна дена, иштта вайн юкъахь долуш долу хӀума, вайн юкъахь дицлууш бара уьш, хетий, цхьа вуьш воккхуш стаг воцуш, шайн къамелаца дуй, къамелаца кхетий, кхетар бохуш, цхьа хьаяхьаш дара-кх вай, дуй, мухха яна хьаера-кх вай, ха дуй, ма, цхьа, хӀунда аьлча тахана чохь вай уьш бай боленехь дуй, маршо новкъахь векъа, цо маршо ма ца хуьлий тӀаккха, дуй, хетий, дуй, маршо ца хуьлу тӀаккха, ЖовхӀар Ӏедал хуьлу цунах, дуй. ТӀаккха цундела и маршона массо а чохь мел волчу гӀазкхи беста кхаччалц шен маршо стаг хӀуъа ала йиш йо стеган. Шен мнение аьллера аьлла, вен йиш яц аьлла, иштта дара вай хьал. Бакъ дийца деза, тӀаккха вай оцу гӀали арахь цхьа хӀоттийна, цхьа 18 кӀант вара вай хӀоттийна цигахь, дуй, церан коьртехь Муса бохуш вара, эстинжа вара мес вана, Муса бохуш, командир роты эр ду-кх вай цунах, дуй, цуьнан цига, цуьнан са 18 кӀант вара, 18 шо кхаьчна дара и бераш. ТӀаккха оцу Мартан ара чу а баьхкина, ас хӀинца баха, Мартан аьлча нахана моттало и, Мартан, ша бен мартанхой бара уьш. Бацара, цигахь массо а районера дара бераш цигахь, дуй, дакъа лоцуш. Чу а баьхкина цара, тешнабехкаца, и 18 кӀант вийр вай, нохчий вийр цара, 18 кӀант вийр цара, дуй, чу а баьхкина, дуй, цхьаъ бен кӀелхьара а ца волуш. Иза цхьа воккхачу стаг кӀелхьара ваьккхина бохуш дара, дуьйцу оцу заман чохь, дуй. ТӀаккха оцу нахаца уьш хӀума эхь хеташ бацара вайх, дуй, я вайх кхоьруш бацара, хӀунда аьлча вай эхь хетар дара, кхоьруш бара уьш, вай царна цхьа агӀо гойтуш хилахь царна, дуй, царна дуьхьало гойтуш хилча царна, дуй. Иштта и хӀума нислора вай маршо новкъахь ала гӀерта цо, дуй. Хийла иштта кӀант цара иштта вай оцу Ӏедал ца дезаш болчу наха иштта вер ваккхаш нисло вайн юкъахь. ТӀаккха юха кхин цхьа хӀума дагадогӀу суна, дуй, оцу драмтеатр хьалха йоккха митинг яра, буьйсанна дара, дӀабоьлхуш болуш, церан митинг яра иза а, дуй. Ткъа ЖовхӀар оцу Ставрополь-Московский Ӏаш вара, шен ваша волчу Ӏаш вара иза. ТӀаккха шен цига дӀавоьдуш, ЖовхӀар нах санна, и хьала митинг ю, гутташ воьдуш вацара, царна юххе чекхволу дӀавоьдуш вара, царна юкъахь, дуй, царна юххе чекхволий, дуй. Цара ша верна а ца кхерара, цара ша лазорна а ца кхерара, дуй, цара. ТӀаккха цунна иза а шен къам хетара цунна, дуй, хӀума ша вехь, шен нохчо вуьйр ву ша вехь олий дац, иштта шен ойланаш стаг вара аьлла гӀерта цо, дуй. ТӀаккха юха оцу цхьана дийнахь буьйсанна цӀа воьдуш, охьа а вуссий машен чуьра, оцу нахе вистхила тӀе воьду и. Бухахь хӀара вовр вуй ца хаьа царна, оцу митинге вовр ву цара ЖовхӀар царна, дуй, оцу заман чохь, дуй. ЖовхӀар цаьрга вистхила, оцу митинге тӀе воьду. ТӀе вахча цара, оцу наха, эццахь тасадалар хуьлу цигахь, дуй, тӀаккха ЖовхӀар ларвеш юххе охранник эр ду-кх вай цунна. Иза воьду цара цигахь, дуй, накъост цигахь, дуй, цуьнан жима стаг, дуй. ТӀаккха юха, и хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха бакъ дийца деза, вай нуьцкъала структураш, бакъ дийца деза, уьш цига дӀа ца бевллехь. Цигахь хин дерг Аллахьна бен хууш дац. Цигахь хӀун хир дара, дуй. Вай нуьцкъала структураш вовшах а кхетий цигахь. И нах цига дӀабаха Ӏалашо хуьлу. ТӀаккха решение эр ю-кх вай цунах, решение эр ду-кх вай цунах. ТӀаккха и хууш вукхара, цигара хӀорш тӀекхачале, тӀаппа дӀабовла цигара, тӀаппа бовде дуй. И шайн цхьа бронетехника эр ду-кх цхьа, иза а юьйцуш, дӀабоьлхуш цигара, дуй, оцу майданера дуй цигара. ТӀаккха иштта и хӀуманаш бакъ дийца деза вай маршонан новкъахь вай юха цхьа горсовет яра цигахь, дуй. Шен коьртехь Гантемир Беслан волчу заманчохь, дуй. ТӀаккха уьш Оцу заман чохь Нохчийчохь цхьа хилла аьлла дуй, цхьа харжамаш хилла аьлла, и цхьа кеп хӀоттийна, и Нохчийчохь долу и кхаьжнаш дац, массо а шайн чекхдаьлла нах кхаьжнаш тесна аьлла, тхо шуна муьтӀахь ду аьлла, иштта и сурт хӀотто гӀерташ, и гучу а даьлла, баа дийца, цигахь жимма тӀемаш хилира цигахь дуй. Ца хилира, цаьрга ца бохуш дацара иза, цаьрга дӀааьллера, шу ара ца довлахь, аша лелош дерг ца дитахь, и хьал хир ду аьлла цаьрга дӀааьлла дара. Со хьалха, со оцу заман чохь со хӀокхахь вара, командир роты вара со, Донехь вара со оцу заман чохь дуй. ТӀаккха церан председателш баьхкинера тхо долчу цига. Аша и шайца дош юкъаметтиг яц, иштта хаалуш бара уьш. Аша шайна тӀе герз тухур ду, дац, иштта баьхкинера, тхуна а баьхкинера, кхечанхьа бахана а хиллера уьш дуй. ТӀаккха иштта шайна и цара тухур ду хаа а хаьара царна дуй. Шайн, ну, шаьш бохучун тӀера бух бовлуш бацара уьш дуй. Ткъа Нохчийчохь и кхаьжнаш кечдина, 3-го дара, 3-го, 3-гӀа, 4-гӀа июль балахь, июнь балахь, иштта барийта аьлла хета суна и хан аьлла хета суна. Ну, сан иштта, и кхаьжнаш дӀадахьа гӀерташ бара уьш. Оцу заман чохь сайна хезар ду ас дуьйцург дуй. Иштта цигахь тӀемаш хилира, цигахь вер ваккхарш нисделира, цигахь баа дичахь дуй. ТӀаккха иштта маршо новкъахь аьлла хета суна дуй. Цхьа вайна реза бацара аьлла дуй, нохчий болуш дуй, вай къоман болуш нах, и хӀума лелийнехь а вайна тӀехь дуй, но вай царна тӀехь ницкъ бан вай сихделла дац вай дуй. ТӀаккха вайн чохь волу гӀазкхи валахь, кхечу къоман велахь дуй, вай стаг вай ларва а гӀиртина. ТӀаккха вай далуш долчу а наусталца царна дан а гӀиртина вай дуй. ТӀаккха юха 94-чу шарахь, я 9-гӀа октябрь дара те, я 9-гӀа декабрь дара те, хӀинца даг ца догӀу суна дуй. Ну, и декабрь барийта аьлла хета суна дуй, 9-гӀа декабрехь Ельцинс шен цхьа пхеа шарахь шаьш бина болу болх шен министрш, цхьа шен депутаташ хьа а гулбой, оцу цхьа Кремлехь дуй, вистхуьлу-кх и цхьа трибуна тӀехь шаьш бина болу болх дуй. И вистхуьлучу хенахь, и юьмаш ву со, со гал ца ваьлла, цо цигахь олу, вай Нохчийчу тӀом бан кӀира дисна дац оцу заман чохь, хӀинца со гал ца ваьлла, я бутт балахь, я кӀира далахь, и хир ю-кх хӀинца, хьаьжча хуур ду вайна и запись елахь ниг санна. Ельцина къамел до. Нохчийчохь долчу хьолана олу цо. Шега эцчу тӀом байта, шен чу эцчохь тӀом хила лууш ву, тӀом байта лууш ву, тӀом безаш ву. Ну, Жохар Мусаевичан лаахь, ша бийр бац тӀом Нохчийчохь олий дуй. Иштта чӀагӀдо цо шен цигахь шен къамелехь цо дуй. ТӀаккха и аьлла йоккха яр кӀира ду ца хаьа суна, бутт бу ца хаьа суна, юкъахь хӀинца терахь даг ца догӀу суна. Шен эскар чу а даладой, оцу амарца, оцу Ельцин амарца эскар Нохчийчу а да, кхаа агӀор чу а ба, кхаа агӀор эскар чу а тоттий, нохчашна тӀехь динарг, кхидӀа дерг вайна хаьа цо, цо вайна тӀехь динарг вайна хууш ду, ца дийцича, вай маршо еза аьлла. Иштта, и маршона бохуш долу и дош, и Нохчийчохь хир дацара те бохуш, иштта и хиламаш хиларх Нохчийчохь дуй, маршонан новкъахь дуй. ТӀаккха бакъ дийца деза, нохчийн къоман хилла долу тӀемашка хьаьжча, и арадаларе хьаьжча дац, чӀогӀа и оьшуш, билгал дара цигахь дуй. И араваьлларг ша верг, и вай нах, иштта гӀийла миска нах бара уьш, хӀара, хӀо Ӏедал гуттар а охьатаьӀна латтийна адам дуй, олий цунах, иштта, и церан бӀаьргаш хьаьжча гуш дара-кх и гӀуллакх дуй, цара деш долу къамелаш, митингашкахь дуьйцуш долу къамелаш ладоьгӀча а цара дуй. ТӀаккха таханлерчу дийнахь иштта и хьал дара-кх Нохчийчохь дерг дуй, цхьа сайна гарехь ала гӀерта со и дуй. ТӀаккха бакъ дийцича, кхин цхьа хӀума ала лаьара суна. Оцу заман чохь и вай Ӏуьйла КГБ яра-кх, здание КГБ чохь вай карийна цхьацца материалаш яра. Кхетий хьо, оцу заман чохь. ТӀаккха оцу Ӏедална, эр ду-кх вай, цхьацца белхаш деш болчу нехан спискаш яра цу юкъахь шорта нехан дуй. ТӀаккха иза вай ницкъ структураш белхаш беш болчу нахана карийнера и спискаш, цхьацца агӀор дуй. ЖовхӀарахь яра уьш дуй. ТӀаккха оцу заман чохь цхьацца хьекъал долуш болчу наха дуй, цхьацца хьекъал долуш болчу наха, и вай къоман юкъе, и къамел юкъе даккха мегар дац. ХӀара важа, Ас тӀаьхьа долуш долу хьал дац, вай дӀакхайкхадахь, вай цӀа а, вай чӀир эр ду-кх вай, бусалбачу нахана юккъехь, нохчашна юккъехь долу и чӀир боху хӀума дӀадер дац цӀа а. ТӀаккха и мегар ца хилар, тӀаьхьа болчу оцу церан доьзал бехк бара даста и хӀума лелийна хиларх. Со хӀун ала гӀерт аьлча, оцу заман чохь оцу совет Ӏедал муьтӀахь болчу наха меттанаш а бетташ, чӀогӀа белхаш динехь а дуй, вай оцу нахана тӀехь къизалла а ца гайтира, царна а, церан доьзалшна а дуй. Даже оха кхайкхина йолу маршо пачхьалкхехь, оха кхайкхина йолу маршо пачхьалкхехь шу муьтӀахь хӀунда дац, шу хӀунда ду дуьхьал, шу оцу оьрсийн нахана муьтӀахь хӀунда ду шу тахана а бохуш. Оцу нахана а вай тӀехь царна тӀаьхьа тӀам ца бора вай царна дуй, хӀунда аьлча таханлерчу дийнахь вай церан сий лардора оцу нехан. Церан ойланаш муха хилахь, церан сий лардора вай дуй оцу нехан. ТӀаккха вай цаьрца къиза хила дац цаьрца дуй. Вайн таханлерчу дийнахь и муха велахь а дац, цуьнан ойла миччахьа елахь а дуй, ойла миччахьа, оцу нохчичунна дуй. Вай цӀа, вай цхьа сий сазвеш, цунна тӀехь бала а беш, вай цӀа лиъна дац вайна оцу заман чохь дуй. ТӀаккха вайна хаза даха а лиъна вайна дуй. Вайн къоман лиънарг хӀун дара? Ша верг министр нохчи а волуш, вай къоман президент волуш, тӀаккха парламент ша верг нохчи а волуш. Аьлча а, оцу ала лаьа суна дуй. Вай хӀетахь 41 парламентехь депутат вара вай хаьржина. Царна юкъахь цхьаъ оьрси а вара. ХӀунда аьлча вай гойтуш дерг хӀун дара? Вайна оцу оьрсий бу аьлла ца безам, вай царна гойтуш хиллехь ду, вайна уьш ца безаш хиллехь ду, хӀинца царна ца безам ду, церан оьрсийн къомаца бахьанца, Ӏедалца баца, къомаца ду, вай и таг, вайн Нохчийчохь вийна кхиъна а волуш волу оьрси хоржо вац депутат цигахь ду. ТӀаккха вайн мелла а кхочуш, уьш вай лулахь баха безий, бахка безий хууш ду, цаьрца и йоӀметтиг лело вайн лаар ду, цхьа. Иза гур дацара техьа, короче, оцу оьрсийн, оцу къомана бохула яра вай ас тӀехь ду. Вайн маршо шадерг вайн къоман мелла дика болх хила лууш. Лелийна хӀун ду вай лелийнарг Дала мукъалахь ду. Къетамаш АллахӀ вай дегнаш, вай ойланаш йовзуш ву иза, кханалерчу къематдийнахь вай деш долу къамелан вай жоьпаллехь хила а деза вай ду. ТӀаккха хир ду вай къамелан вай доцург дийцинехь, тӀаккха вай цхьа ши къамел деш вай делахь, вай жоьпаллехь хила дезаш ду вай. ТӀаккха Дала мукъалахь, Дала весалгӀачу къетамаш АллахӀа вайн маршаллин некъа тӀехь чекхдовла Дала вайна доьналла а лойла, иман, собар а лойла вайна дуй. Дала тӀаьхье беркате хиларх вай дуй. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.